omnis tradetur, ut crucifigatur. Tum congregati sunt principes sacerdotum et seniores populi, in atrium principis sacerdotum qui dicebatur Caiphas, et consilium fecerum tut Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem, it is.
magister dicit, tempus meum probe est, apud te facio pasca cum discipulis menis. Et fecerunt discipuli sic ut constituit illis Iesum, et paraverum pasca. Vespero autem facto, discumbebat cum duodecim discipulis suis, et edentibus illis dixit. Amen, entico fabis, qui aunus festum traditurus est. Et contristati valde, ceperum singuli nicere. Nunqui meros un domine, ad ipse respondens adit. Qui intingit mecum manum in paroxide, hic me tradet. Filius, quidem hominis padit, sic ut scriptum est de illo. Ve, autem homini illi, perquem filius hominis tradetur. Bonum erat ei, si natus nun fuisset amor ille. Respondens autem Iudas, qui tradidit eum dixit. Nunc id ego sum rapi, tut dixisti. Cenantibus autem eis accepit Iesus panem, et benedixit ac fregit, deditque discipulis suis et dabit. Accipite et comedite, hoc est corpus meum. Et accipiens calicem, gratias egit et dedit illis dicens. Bibite ex hoc omnes, hic est in sanguis meus Novi Testamenti, qui promultis effundetur in remissionem peccatorum. Dico autem fabis, non bibam amodo de hoc genimine vitis, usque indie illum, cum iut bibam vobiscum novum in regno patris mei. Thank you.
realizabor. Ait in Jesus. Amen, dico tibi, qui ainac nocte ante quam gallus cantet, te et propinqua vitora et fiat.